Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Yang ulun muliakan dan yang ulun hormati para alim ulama, tokoh-tokoh agama, pemuka-pemuka masyarakat, guru-guru agama, dan yang ulun hormati seluruh jamaah perkumpulan arisan, ara undangan, hadirat, wabil khusus kepada sahibul bait, tuan rumah sekeluarga, dan juga yang ulun hormati seluruh para panitia PHBI. Panitia PHBI juga ngarannya tapi tahu juga ulun nih. Ada panitianya lah, kada tahu enak. Terima kasih banyak atas undangan pada hari ini sehingga kawa ulun bersilaturahmi lawan pian. Mudah-mudahan dengan berkah Rasulullah bijahi Nabi Mustafa, apa yang kita niat, apa yang kita hajat, apa yang kita doa diistajab oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus hajat sahibul bait dan anggota perkumpulan, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berataan diberi Allah panjang umur dalam keadaan sehat wal afiah, baik jasmani dan ruhaniyah kita. Mudah-mudahan senantiasa ditolong oleh Allah untuk berbuat taat ibadah kepada Allah taala, dan mudah-mudahan semua amal ibadah kita baik zahir maupun batin seumur hidup kita diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita dunia dan akhirah, mati bersegera iman nudakhalal jannah bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Qabul bi jahi rasul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Peristiwa Isra Mi'raj yang kita peringati pada hari ini adalah memang peristiwa yang sangat besar, yang tidak diberikan oleh Allah kepada makhluk yang lain. Sekalipun ada Isra pada nabi-nabi yang terdahulu, tapi menurut riwayat Isra pada nabi yang lain itu hanyalah ruhaniyah. Lain hanya khususiah kepada baginda Nabi Muhammad, beliau diisra dan dimi'rajkan oleh Allah, bukan hanya ruhaniyah tapi jasad dan ruh beliau. Hingga Allah Subhanahu wa ta'ala mengabadikan peristiwa itu dalam sejarah. Satu surah dalam Al-Quran namanya saja surah Al-Isra. Orang yang tidak percaya dengan perjalanan baginda Nabi, orang yang tidak percaya dengan Isranya baginda Nabi Muhammad, maka orang itu bisa dikatakan kafir kepada Allah karena mengkafirkan sebahagian ayat-ayat Al-Quran. Mudah-mudahan Allah menjagakan i'tiqad dan keyakinan anak cucu kita, anak menantu kita, zuriat kita menjadi i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Amin amin ya rabbal alamin. Perjalanan yang dimulai dari negeri Mekah, kemudian terus memakai borak sampai ke negeri Madinah. Dari Madinah perjalanan dilanjutkan sampai ke Madian. Dari Madian perjalanan dilanjutkan sampai ke Baitul-Lahim. Dari Baitul-Lahim perjalanan dilanjutkan sampai ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa inilah baginda Nabi sudah ditunggu. Siapa yang menunggu baginda Rasul? Ruhaniyah para nabi dan Rasul sudah menunggu baginda Nabi Muhammad di Masjidil Aqsa. Oleh karena itu dalam sejarah baginda Nabi disuruh menjadi imam ketika itu salat 2 rakaat. Yang di belakang beliau adalah semua ruhaniyah para nabi dan rasul, bukan hanya mulai dari zaman Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi salam,
bukan hanya 25 nabi dan rasul, tapi ada 124.000 nabi dan rasul yang sudah ada di belakang baginda Nabi pada ketika malam Isra dan Mi'raj. Mulia baginda Nabi. Perjalanan dilanjutkan dari langit pertama sampai langit kedua hingga keempat, kelima, keenam, ketujuh, terus sampai ke Sidratul Muntaha, naik lagi sampai kepada alam yang bernama kursi, hingga terus sampai pada alam yang ke-10 bernama Mustawa. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki apapun, selalu akan terjadi. Allah tajalli kepada baginda Nabi. Allah menampakkan zatnya yang laisa kamitsli syai' kepada baginda Nabi Muhammad. Pada ketika itulah baginda Nabi melihat zat Allah yang maha sempurna. Bukan hanya ruhaniyah baginda Nabi yang melihat, tapi mata beliau secara zahir dan ruhaniyah beliau secara batin melihat zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Liqa'nya baginda Nabi dengan zat Allah Azza wa Jalla, ada satu hasil yang dibawa untuk kita bertahan, yaitu kewajiban sembahyang 5 waktu. Asalnya 50 panglai, ya kalau dalam hadis itu 50 sampai bakurang sampai 5 waktu. Kira-kira lamun kada batamuan lawan Nabi Musa, kada batamuan lawan Nabi Musa, terus saja Nabi Muhammad membawa perintah sembahyang 50 waktu itu. Kira-kira bunda kita sembahyang 50 kali sehari. Jadi mun 50 kali sehari itu berapa Mama Nadia? Kita diberi Allah waktu 24 jam. 24 jam tuh kali 2 aja dulu 48. Jadi bila setiap setengah jam Allahu Akbar sembahyang. Setiap setengah jam Allahu Akbar sembahyang. Setiap setengah jam qomat kaum. Setiap setengah jam azan muazin. Kira-kira kada danang bahumahnya lagi. Kada kawa ka pasar. Harjung kang ngeruatnya sembahyang. Inilah hikmahnya Allah Ta'ala mempertemukan baginda Nabi kembali pulang untuk membawa perintah sembahyang bertamuan lawan Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, ya Muhammad, apa yang engkau dapatkan dari Allah Azza wa Jalla setelah bertemu di hadrat Allah? Ujar baginda Nabi, sembahyang 50 waktu. Takajud Nabi Musa. Wahai Rasulullah, pintalah kepada Allah Azza wa Jalla, bulik pian pulang babulik, minta kurangi lawan Allah Ta'ala. Umatmu wahai Muhammad adalah umat yang lemah, kecil-kecil mereka. Halus-halus ya Nabi Musa. Bujur bang kita ini halus-halus. Kada nang kaya Nabi Allah Adam 2 kali tumbang punior. Halus-halus ya Nabi Musa kita ini. Kada kawa wahai Muhammad, umatmu lemah, kada sanggup 50 waktu. Baliklah baginda Nabi, minta kurangi lawan Allah, dikurangi Allah 5. Turun pulang, ujar Nabi Musa, balum lagi 45 masih banyak, naik pulang, berkurang pulang 5, turun naik. Berapa kali Nabi menemui Allah Azza wa Jalla? 9 kali. Minta kurangi mulai 50 jadi 45 jadi 40 jadi 35, berkurang sampai sisanya 5. Tuh gini suruh Nabi Musa aja lagi minta pulang kurangi. Jika Nabi tuh bujur-bujur minta kurangi pulang habis bayang kita paling sekali sehari aja lagi. Allah mudah-mudahan dapat rahmat kita bertahan. Kenapa jadi kawa bulang bulik kayak itu yuk Ustaz ajar kada munyak lah Allah Ta'ala. Coba pian pikirlah, mun pian misal nih pian biisian pohon jambu. Pohon jambu apa ngarannya buah sinang waihinina orang jual tuh. Ya, jambu kristalnya orang kita paham juga. Orang jual jambu kristal pian misalnya biisian di muka rumah. Lebat buahnya. Datang pemuda di kampung membawa kantongan. Aceng, apa gitu pian? Umpat nukar buah jambu. Ayo keluar pian. Tapi nang lang jurak sorongan.
undak ada menjurakan tuh juraknya ada jadi bawah pohon jurak dibuatnya dalam berapa nukar jajan 50.000 cilai nah tuh tambah ya lagi 5 biji buatnya pulang menjulok duit aja duitnya 50.000 tukar celah buah jambu 50.000 jual naik sudah himung dah nih acil himung naik ke rumah bodi 50.000 belum lagi pelawang acil ya apa kada jadi cilai nukar 50.000 45.000 jagin jajar acil sini nah kantongannya anda mau ngurangi sabiji 2 biji 3 biji 4 biji 5 biji dikurangi nah jasidin 45 biji 45 nah 45.000 bawa air tukar celah ya jual jar acil jadi jar acil na ampun jambu nang kaini 5 biji ni alang-alang jual aku jual ke pasar kena diandak di muka pelataran gen sudah bawa ke dapur baluman tak andak lagi nang 5 biji ni dalam piring datang pulang si anang netoh acil apa ada jadi cilai nuker 45.000 berapa 40.000 aja hadangi dulu nama andak ning ini nah presiden ma andak mulai dah lain sahutan keluar pada rumah kurangi pulang 5 biji bawa ke dapur sudah hanyar benar ma andak jambu nang pertama 5 biji nang datang kedua 5 biji 10 biji hendak pula status dah si acil nak pula status hari ini jambu kristal aturannya payu 50.000 jadi 40 jam wek nah itu dah nak mula status hanyar ma ambil HP acilnya baluman lagi tak gasut datang pulang si anang acil apa aja acilnya ulun cilai kada kawa menukar jam 40.000 35 aja jin kebanyakan cilai kira-kira acil nang ketiga ini sudah mulai emosi kamnang bujur-bujur nukar berapa gerak bulang bulik udah sudah bulan status nah acil kada cilai anu 35 jam bulan sampai si anang ini kolehan 5 biji sekalinya jambu cel ikan berapa gerang sebujurannya mulai tadi bulang bulik harus 25 35 45 25 15 5.000 jegin cilai jarnya lah kiting 5 biji jambu ning itu tadi asalnya menjurak iya nang ulah status menangis si acil buah jambu ku diruntuh 50.000 payu 5.000 ya kenapa Allah kada dulak-dulak lawan mengurangi sembahyang kita karena cintanya Rasulullah karena kasihnya baginda Nabi Muhammad sidin sayang benar lawan umat kada dilihatkan sidin mae kita kada sanggup Nabi Musa sudah madakan wahai Muhammad umatmu kada sanggup mengerjakan yang 50 minta kurangi inilah berkahnya dikurang 50 jadi 5 waktu nang 5 ini maai berat bagi orang nang belum dapat hidayah mudah bagi orang nang dapat taufik dari Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan mun ulun yakin pian ni insyaallah berdiri aja nang 5 waktu tinggal lagi anak cucu jamaah tinggal anak cucu mun kada kawa berdiri nang 5 waktu tu peciben pikirakan gasan apa kita hidup kita ni orang Islam ni maai kada berat nang pertama rukun Islam mengucap 2 kalimat syahadat seumur hidup sekali Allah Ta'ala menuntut seumur kali sehidupnya sekalinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sampai matinya kada bersyahadat lagi selesai dah nang kedua rukunnya apa mendirikan sembahyang nang 5 waktu nang ketiga apa puasa bulan Ramadan satahunan nih rakungan lamak lincar liur sabulan Ramadan itu aja kita nang disuruh puasa bulan Ramadan itu bunda nang liurnya itu paling 3 hari bujuran nah mun urang nang kada mahir puasa lah mun urang nang mahir sudah mulai bulan Rajab Saban itunya mana aja lagi nang kada mahir puasa tuh paling 3 hari jual liurnya bawa bantal kambing berabah taguring bawa bantal ke belakang terabah taguring itu paling 3 hari limbahnya nyaman aja lagi kau aja ke padang pulang apa-apa itu puasa setahun sekali aja limbah puasa pun apalagi rukun Islam membayar zakat fitrah lamun ada jual yang dibayari siapa bayarnya 3,5 liter lebih 4 liter kan berapa kewajiban 4 liter ini setahun sekali
mun secara logika, mun secara akal saminggu sekali kita kau bayar zakat fitrah na 4 liter nih toh, apalagi mun setahun sekali. Tapi Allah kada memberatkan. Haji bang bagi orang nang mampu. Wah ini banyak banget nang mampu bahaji. Tapi kita kawa. Awas benar sudah menghadap 30 tahun sudah menghadap betul udah pulang 2-3 tahun. Keur paham jauh napakah ada digawi Jokowi tak. Sampai keur kau bahaji pulang. Kita mudahan kau bahaji tahun inilah. Ya Allah kasihan nang menghadap, nang tua-tua kasihan. Awas benar uzur benar sidin mahadang sudah nambah umrah-umrahin alhamdulillah sampai hajat tah bajingok barang semalaman jar di Makkah. Masya Allah mun semalaman yang itu lebih mimpi benar-benar semalaman atau 2 malaman atau 3 malaman jar. Allahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan kita dapat rahmat barataan amin. 5 rukun Islam nang paling sulit nak kayaknya tuh sambahyang aja mah. Padahal sembahyang ini jebutlah inilah kuncinya. Bila orang azan zuhur berzuhur, bila orang azan asar basar, bila orang azan maghrib maghrib, bila azan langsung berdiri. Jangan pakai kena. Nah, ini kuncinya. Bila pakai kena berbahaya banget tak? Kena. Ini boleh nih, ini boleh kena. Ya lah, bolehkah? Jam 1 harinya sudah azan orang di masjid sampai ke rumah ujarna laki ding lah kasih kita sembahyangan kaina hulu nak kanyaman pian di rumah ulun kai kapanasan benar di rumah si anu tadi urang bemaulitan duduk mulai jam 8:30 ulun mahadang ibu pancaramah sampai jam 1 nak kaini nah tapaluh lagi kayak hadang dulu ulun bangin-angin memacul ka jilbab berabah katilam taguring. Jam berapa bangun? Jam 3 langsung lah sebayang ada jua karujut mencari nasi bungkus. Bukan nasi bungkus pulang barak 3:30 harinya. Kenapa? Ya pakai kena. Mudahan selamat dunia akhirat. Nah pagerang jadi kata kau mandiri akan sembahyang adalah lain dunia nang mahal gesut. Padahal orang azan 1:30 manggasut itu nah gasut nampak ngaranna tape tahan aja 2 jam. Kenapa jadi memasang muka nak ada kawas 1/2 jam pindah kipuh kepanasan. Allah mudahan Tuhan memberi kita rahmat. Kuncinya bundalah orang nang sudah menegakkan 5 waktu maka Allah akan memberikan kemudahan dalam segala urusan. Urusan dunia kita mudah, urusan akhirah pun kita dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Asal sembahyang nih beres, lamun pian insya Allah beres saja. Lamun anak buah mak jangan dikarasi benar, menyuruhnya mak jangan baka karasan bagamatan aja, inya baka karasan mak kena bukah malacong. Ada jadi sembahyang, anak tah. Beratan mabuk zinet misalnya ini kada berataan anak buah kita di kampung tuh baik ada nang jadi walanya di kampung netoh menjinetnya kada dapang nazar kuitan aku nih bila betianan kenendehan anak lalakian nyaman ya jadi pengedar narkoba kada ada bujuran kada ada atau bisian anak dahan anak nih bebinian kenanya jadi penyanyi karaoke kada ada niat kuitan kada ada lain mudahan anak jadi orang soleh mudah-mudahan anak jadi orang alim itu nanti pinta cuma perjalanan hidupnya iya kadang basimpang ke kanan kadang basimpang ke kiri terkadang bakawan lawan nang bujur terkadang bakawan lawan nang salah ngarannya gin maaikan anak membawa laku lalu tabawa anak kita ke pergaulan nang kada bagus sobar disuruh sembahyang mama pun mah bayang alhamdulillah lagi enak mah terabahnya tengah lapang di rumah teler ini kada kau disuruh sembahyang anak nang teler ini bunda kena bilanya sigar bilanya ampe mabok pusut kepalanya nak sembahyang jangan kau ditangati nama maboknya itu dulu sembahyangnya ini nanti perhatikan sembahyangnya ini nanti perhatikan suruh dia ampe mabok kada kawa kenapa
belum lagi inya mendapat hidayah dari Allah. Lalu kita suruh nak sembahyang nak lah. Nggih. Lalu nang umma menuang kopi ke dapur. Allahu Akbar jenah anak sembahyang. Buat anu gula kacangker. Buat kopi kacangker. 2 rakaat inya at-tahiyatul. Hanyar benar takbir. Membuat gula kacangker serakaat inya kolehan. Membuat kopi kacangker 2 rakaat inya kolehan ayat awal sudah. Membuat kabanya panas ke dalam cangkir 3 rakaat inya kolehan. Maadok nang umma ka kopi balon tuntung teleneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa jadi cepat benar sembahyang? Kada berdoa iftitahan. Kada bersurah-surahan. Biar aja dulu nang penting inya berdiri. Biar dulu nang penting inya berdiri. Bila azan zuhur inya pesan lawannya ingat inya main di sembahyang zuhur. Allahu Akbar. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Langsung rukuk. Berdoa iftitah kada Fatihah waraja. Biar aja dulu. Jangan dikarasi benar. Ini orangnya lagi mau. Lain orang nang waras. Nang penting inya berdiri 55 waktu. Bilanya sudah kuat berdiri nang 5 waktu lima. Sejauh langkahnya kemana aja inya sasatnya, sejauh kayak apa inya keluar dari syariat Islam akan kembali dengan mudah. Kenapa? Karena kita nang membimbing. Nya kada berata anak waras. Dan waras ada nang kada pian da bisa anak 7 di antara nang 7 tu singkung ngapi nama wanga. Ndak dipadakan mawali ketika kada dapang orang nama wali orang tu nang wali bujuran. Jangan ngapi nama wali langsung jadi wali bujuran. Nama wali aja kada rami. Itu tak anak tak. Biar aja dulu. Nya sembahyang ada bodai iftitahan biar. Inya sembahyang ada basurahan biar. Orang Rabbil firli warhamni warfani wajburni warzuqni wadini wa'afini wa'afani. Parak 10 nang dipinta antara sujud nang 2 sujud nita duduk tahian duduk antara 2 sujud parak 10 nang dipinta inya 2 aja. Rabbil firli warhamni Allahu Akbar. Biar aja dulu orang baca tasbih subhana rabbiyal a'la 3 kali inya sekaliannya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Allahu Akbar. Naik pulangnya rakaat kedua. Batuntong baca ayat anu baca surah Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Palingnya nang Yasin turjaun bang. Yasin benar aja. Saayat aja. Biar aja dahulu nang penting inya berdiri. Sampai waktu zuhur jangan dulak nak sembahyang zuhur. Sampai waktu asar nak sembahyang asar. Kewajiban kita mah panat memang panat muntong. Tapi nak itu pang orang bisian anak ada kewajiban. Mudah-mudahan anak buah kita dapat rahmat Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Orang nang beres sembahyang 5 waktunya dina ulun medahkan. Seorang suami yang sembahyang 5 waktunya beres, rukun kaulinya, rukun fi'linya, syarat sahnya, kada bakal maai melakukan perselingkuhan. Kalau mandam mainan di luar, berarti bu aja laki ulun tuh ada nang kada beres sembahyangnya. Kenapa? Inya boy berpacaran lawan orang pincau. Seorang suami yang beres salat 5 waktunya tidak bakal melakukan perselingkuhan. Seorang istri yang beres mengerjakan 5 waktunya, beres urusan kewajibannya dengan Allah dan suaminya, tidak bakal menyia-nyiakan anak yang amanah oleh Allah Ta'ala. Mudah dapat rahmat kita pada Tuhan. Yang wahini ramine orang selingkuhan. Napa jar kisahnya CPLK? Hah? Paham lebih ya? Tapi paham juga. Bila orang mae beres 5 waktu, nina nyaman benar nyukuri nikmat Allah Ta'ala. Tinggalnya alhamdulillah, garing alhamdulillah, sehat alhamdulillah. Jangan dibah garing.
Kada sayang lagi sa Allah Ta'ala pian nawan ulun aja na covid ketiak covid memikirkan covid itu na pegerak ngali-ngali sama aja batukan nang kayak bahari-bahari jua salismaan nang bahari-bahari jua jangan pinatakutan benar lawan penyakit kena etik kata salah ada penyakit itu pang nang mengulah mati bila dapat nikmat syukur dapat bala alhamdulillah lamun pian dapat bala kena sabar dapat nikmat syukur inilah di jukong sebelah kiri ngarannya jukong sabar jukong sebelah kanan ngarannya jukong syukur wayah kita ini dapat nikmat berbuat di jukong sabar di jukong syukur wayah dapat bala berbuat di jukong sabar kena mun bakti sabalah ka jukong sabalah wayah kena dapat nikmat bebelabuh pulang ka jukong sabalah kena dapat arisan merasa ini nikmat bersyukur duduk di jukong syukur lalu anak hilang 3 hari 3 malam duduk pulang di jukong sabar nang kayak ini mah resikonya ganal pian salah-salah tercapur ke sungai kenapa laju ini sebelah situ laju berbuat sabalah berarti sebelah di situ gugur nang paling nyaman istiqomah berbuat di sebuah jukong mana antara 2 jukong ini nang paling bagus jukong syukur bilanya bersyukur kadang jadi kufur bila sabar belum tentu lagi sabar kita ini bujur garing alhamdulillah ini dirasa juga pak nang main rasa nang main bila rasa ini garing kada jadi masalah kada apa-apa tapi bilanya rasa ini garing ini mau akan ke kepala dasar mau juga coba pian pikirkan batuk bahari mulai bahari batukan salismaan mulai bahari jua salismaan itu panas awak mulai bahari jua ini ngarannya umi ke pulang umanya pulang jerlah mamanya omikron ke pulang gana karena ada pulang abikron Allah dan dapat rahmat bilanya garing haji pian garing mudah-mudahan pian sabarnya alhamdulillah haji Jasidin barakatnya aku garing seminggu di rumah sakit kang tuntung Jasidin dalail hari-hari dalail tuntung kenapa kada ada kawan urang ada nangawannya diisolasi orang di rumah sakit nah wan dalail aja lagi ada hikmah coba man kada digariakan Allah Ta'ala ada pernah hatam baca dalail sehari-sehari nah pagawian rene redo sadeno ujuk ilir ujuk ulo tapi cari aja gawian digaringakan oleh Allah Ta'ala alhamdulillah karena pagerang jadi Tuhan menggaringakan dosa kita nih pernah hendak dihapus oleh Tuhan dosa dan digugurkan oleh Allah Ta'ala kan bahagia benar mun Tuhan maampuni dosa kita walau lewat garing jangan dicangangi garingnya nitah nyaman ibu ai pian sehat ulun nih kenapa gerang pian kolesterol siapa gerang kolesterol 500 kada apa-apa kolesterol aja stroke kada juga di kada ungut arisan yo tuh ada orang maulitan ya aku nih kena hanyut kamjar kenapa kolesterolku naik memikirkan kolesterol kada usah dipikirkan mbah makan ikan nasran naik nang kampung-kampung aja bila kada ada orang berjual tuh lakas kumpul mau ke rumah orang banyak banget orang berjualan karena sudah bakoya kadang ngalih-ngalih itu jangan tamannya kan bapak buai mun parut bagus mun ulun ini pang buai jar mah haru-haru masya Allah mun memikirkan nang sebelah kena ada habis-habisnya syukuri urang kolesterol seorang kolesterol urang kolesterol kada kawa lagi makan seorang kolesterol hantuk terus gangan belama ini nak bulitan nih nukar gangan belama berarti wadah misalnya kolesterol tinggi kada tahu lagi kolesterol tinggi makan terus ujar nang sekong kau wajar makan dami itu jar dami napa dami ti wadak nito kawa benar jar aku kada kawa kan apa mah mun aku mah haru-haru bila kada makan itu bersyukur aja garing alhamdulillah Allah menghapus dosa sehat alhamdulillah diizinkan Tuhan bercari dapat nikmat syukur dapat ujian syukur
kena satu mat berbuat di bab sobar, semua kena berbuat di bab syukur, lalu syukurnya kada bujur syukur, sabarnya kada bujur sabar. Mudah dapat rahmat kita pada tahan. Anak buah wajib kita memberak. Kada dapat orang nang hidup tu mulus, pasti diuji oleh Allah Ta'ala, pasti diuji oleh Allah Ta'ala. Ujian kita benar aja belain-lain. Jangan kita Nabi Muhammad hendak Isra ini lagi di bumi nih, dah didatanginya oleh jin ibrit. Ya Muhammad, tunggu Muhammad, lawan obor sebut. Tapi nangaran Nabi kada mehirawakan, kada memalingi yang ada sini, apalagi menyahuti. Ujar malaikat Jibril, ya Muhammad, tahukah engkau siapa yang memanggilmu? Ujar Rasulullah, ulun kada tahu. Dialah jin ibrit, dia ingin mencelakakan engkau dan membatalkan perjalanan Isra dan Mi'raj engkau. Nabi tak, apalagi kita, pasti diuji oleh Allah. Ujiannya lain-lain, ada lewat anak, ada lewat laki, ada lewat mintuha, ada lewat minantu. Ya kalau nang mintuhani ruus benar sudah bakal lakuan, minantu nang pinanakal, minantu bagus kelakuan, mintuha nang pinamaok mang kenceng di kampung. Mintuha bagus, minantu bagus, anak lalakian teler saban malam sakampungan kurang tahu bahwa nang hanjur di tengah lorong tu anak kita. Nah kayak inilah diuji oleh Allah Ta'ala. Syukuri jabaratan. Untung juga masih anak kita aja sekong nang teler coba mun sarubahan laki teler, minantu teler, anak teler, misalnya pewarangan teler dirubah baratan teler, ayo biar pikirkan. Ada tuh di penjara tuh orang Tuha benar umur 60 tahun buat sia. Data Bu, curung betul banyu. Napa julun? Doakan Bu ulun jer. Dan kabul jer hajat ulun. Julun boleh lah tahu hajat napa gerang. Nyaman julun ul barang sembahyang 2 rakaat. Anu Bu ajar. Anak minantu ulun ini pacangan sidang. Kenapa anak minantu pian keduanya kah? Inggih Bu Ai. Pian masuk kemari kenapa? Nyabu Bu Ai. Tuh benar. Si Dini gara-garanya napa nah? Disuruh urih pemudaan nih. Bila pian nih hendak payu berjual sayur, jualan kampung ulun dijamin payu. Bujurlah jen ini. Sekalinya di dalam kampung itu dipuntanya sabu, inya sudah bakal lawan penggemar sabu. Bila hendak nukar sabu, mun pasar subuh supaya aman nukar lawan nini, karena nini berjual sayur, polisi kada mengira. Jadi nak menukar sekangkung neng ini, pemuda beritaan curiga ya polisi. Karena menukar sayur, biasanya ibu-ibu, nini. Nak mula genjer mulano urap segala ning ini nak menukar pemuda kena datang pemuda nukar kangkung 2 ikat bayarnya harganya larang kena julung lawan orang nang ampun kangkung. Nah kangkung nyawa upahnya berapa? 500.000 semalaman ini. Bekipas sekalinya jernih ini apa gerang nang jadi payu benar kangkung nyawa nenek nina nih isinya. Jenis napa nih toh? Sabun sabun tuh teler. Pian hendak coba disidin bunga aja nih. Teler dapat polisi seorang tukang jual. Nyata polisi Pinando nang menukar lain orangnya pemuda berataan dikorek-korek oleh polisi pasar subuh. Aro berjual sabun ini masuk penjara. Kenapa jadi minta doakan julun? Kenapa geram tadi anak minantu? Rencananya Bu Ajar seminggu lagi sidang. Apa jadi sidang? Inya Bu Ajar mengedar jua. Nah, anak minantu nininya
Laki pian bang kayak apa? Pian di dalam sini. Laki ulun sudah 2 tahun di sebelahnya. Aduh. Ningi ngarannya kiamat sabigian. Kiamat sabigian sampai kan nini-nininya iya juga. Mudahan ini di sini kada ada Jepang nini kada menyabu maksud ulun tah. Allah, mudahan dapat rahmat kita sekeluargaan bunda. Nah ya ini kita nina meminta bandar lawan Allah Ta'ala. Mudahan Allah Ta'ala memberi hidayah petunjuk lawan anak cucu kita, anak menantu kita nih. Pelihara walaupun misal bunda lah. Misal anak kita nih sudah jauh di luar jalur, sudah ingat. Jangan diusir dari rumah. Jangan dimusuhi. Inya kayak tular jin bila umat lawan abah nih anak nih salah. Ini jadi musuh di rumah. Inya mau tajun kenanya. Bilanya tajun malah bebangat kelakuannya. Salah-salahnya jadi begal di luar. Misal, ini kita bisian anak. Blak tak campur ke sungai. Nah, Mama, tolong Mama, tolong capak dalam banyu. Pian melihat anak nang ini apa nang pian gawe? Langsung mengambil tali. Nak, ini tali nak ai. Tangkap na tali, plak nang uman imbe tali, tarik bagamat naikkan anak dari banyu. Itu cara menyelamatkan anak. Atau cari jajurak plak dulu. Nak, ikuti nak raeng neta. Ikuti rengnya sini Mama menarikkan. Ayo nak bagamat naik. Nah itu orang menyelamatkan anak di dalam banyu. Anak kita nang sasar di jalan, inyar hatan lamas mai. Mun kada kita nang menarik lawan tali, mun kita kada menarik lawan kasih sayang, ya munnya anak hatan kapak itu pian mengambil galam tumpah libat lawan galam apa beranak pian lamas makin basasas inya, makin pian menghina, makin pian berak, makin pian caci, makin pian maki, makin perjalanan hidupnya semakin babak. Nah ini jalan-jalan pintakan lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, ulun kadada bisi hajat anak nang ini, tapi pian beri ulun kekuatan, pian nang memberi ujian, pian nang memberi kekuatan lawan ulun. Insyaallah asal jangan nang itu tadi jangan makin ditumbak, makin disakiti, makin belamasinya. Rangkul, kasihi, pusuti, cium. Mama nakai kada mahajat akan ikam nang kaiding mulai melahirkan. Ada perubahan. Tuhan cinta kepada seorang ibu nang sabar. Tuhan sayang kepada seorang ibu nang pandai bersyukur. Mudahan dapat rahmat kita berata. Ini kita bahaul ya Allah, bahaul barangnya sedikit ya kalah. Kita membaca manakib abah guru supaya ingat-ingat juga ya Allah lawan abah dabahar. Masya Allah. Karena bertalil ada jokola anak guru Hamdan ya Allah. Kita baca manakib sedikit saja. Asal ada tabarruk ambil berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khassa qauman li mahabbati wa aqama qauman li khidmatihi wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. فهذه ورقات قليلة تحتوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة لعارف الرباني وعالم الصمديني أبي البدلي الذي يتبع التالي ويرجع إليه الغالي الشيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية شيخنا ومربي روحنا ومزين بن عبد الغني وسميناها بغية المحبين ونسأل الله الكريم المنان ونتواصل بسيدي ولد عدنان أن يجعلنا فها دائما السيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان ويبلغنا يا الله بها إلى بصير الجنان دار النعمة والامتنان آمين آمين يا رب العالمين. Adalah bermula Syekhuna al-alim al-allam al-arif billah Muhammad Zain bin Abdul Ghani. Beliau memiliki ayah ataupun memiliki ibu sama-sama daripada zuriat Datuk Kelampayan, baik dari Mama Sidin, Bunda Masliyah ataupun ayah beliau Abdul Ghani, sama-sama dari zuriat Datuk Kelampayan. Abah guru lahir malam Rabu
jam 2, hidup 27 bulan Rajab 1000. Beliau lahir adalah pada ketika masa penjajahan di zaman Jepang. Beliau lahir pada tahun 1942 Miladiah. Beliau lahir 27 Muharram, dan kita tahu sudah pada masa dulu dalam SKI itu sejarah kebudayaan Islam itu perang dunia terjadi tahun 1939 Miladiah, sedangkan guru lahir 1942. Jadi 3 tahun setelah perang dunia itu berkecamuk, lahirlah Abah. 3 tahun itu dan perang kada kita ada Portugis, Jepang, Belanda, Amerika, tentara sekutu itu berkelahi di luar negeri. Cuma kenapa jadi sampai ke Indonesia? Indonesia adalah negara jajahan. Barabut kurang merabutakan Indonesia. Jepang, Cina, sampai wihini deh bunyinya deh, sampai wihini. Mudah-mudahan kita selamat berada dan selamat. Yang paling kada mana dekat dulu selamat. Nah, Abah Guru lahir 3 tahun pas berkenyambuknya perang dunia kedua 3 tahun itulah beliau lahir. Oleh karena itu dalam sejarah dari itu kampung Karaton dibawa ke Tunggui Lerang Seberang. Masa kecil Abah memiliki nama kayak kita juga masa halus ada bisian ngaran ya kalau Abah ngaran bernama Kusairi. Kusairi itu nama pemberian Abah lawan Uma mulai lagi halus. Kayak kita juga di Singaran Fathul Jannah di keo Ahol. Antik bener leh. Rusmini Hanel di keo Inel. Mah jauh bener kita. Nah, macam-macam orang bahari menyambat anu memberi anak iyang. Alo, itu kan ada coba ciput tah. Ana diang. Orang bahari itu memberi anak aran. Abah ngaran sidin lagi halus bernama Kusyair. Agak dewasa sedikit diganti dengan nama Muhammad Zaini. Kenapa jadi diganti dengan Muhammad Zaini? Jar arwah guru bahari mengesahkan hendak menuruti nama seorang ulama besar dari tua anak dan guru Haji Abdurrahman bernama Ahmad Zaini. Beliau mufti pada masa beliau, alim luar biasa. Dari tabarruk mengambil berkah nama Ahmad Zainilah beliau bernama Muhammad Zaini. Kenapa harus Ahmad Zaini nang beliau teropong nama itu nang patut diturut? Karena Ahmad Zaini ini adalah anak oleh Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu nang dalam sejarah tempat beliau menyusu ilat Tuan Guru Haji Abdurrahman ketika waktu lahir. Nang lahir sidin kada menangis, awak pina membiru, lahir nih kada menangis membiru, maka kada menyusu lawan Uma. Kenapa? Kada menyusu lawan Uma karena kada mau menyusu lamun ada orang halak tiga Uma. Kada mau menyusu lamun ada orang nang kada mahram Uma. Kenapa orang wali menjaga akan aurat kuitan? Nah, kenapa lalu diminumi apa? Iya, diliur Tuan Guru Haji Abdurrahman. Ini kan sembarangan. Nang dituruti oleh guru, bayi beliau pada masa bayi sudah mutaba'ah. Mutaba'ah dengan siapa? Dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dalam sejarah menakib beliau, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu Bunda Ai ketika beliau berdiam di Baghdad. Setelah hendak masuk kota Baghdad itu 3 tahun sidin menghadangi dibolehkan masuk ke kota Baghdad. Ujar Nabi Haidir alaihissalam, wahai Abdul Qadir, engkau tidak boleh memasuki kota Baghdad kecuali dengan izin aku. Kena tunggui aku datang. Setahun Syekh Abdul Qadir menghadangi. Nah, panang dimakan sidin. Bila hari panas berpanas, bila hari hujan berhujan, di pinggiran kota Baghdad berdiam menunggui Nabi Haidir datang. Setahunan jesidin aku makan nang dari buangan sampah. Kalau pang sidin bacari, ambil upah basuh-basuh, mengembala kambing kadang. Bayi pada Haja gawian Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini menunggu Nabi Haidir di muka kota Baghdad. Setahun kada datang. Lalu beliau melihat fakir mengikir makanan dua di tong sampah.
Lalu beliau terpikir, kalau aku ikut mengambil makanan dari sampah dan aku mendapatkan yang baik, barangkali fakir ning itu kan anak yang mencari jua dan inya kada dapat, maka aku berdosa, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, memakan makanan walaupun buangan orang, tapi ada yang kelaparan karena aku tambah dahulu mengambil. Mulai situ Sidin kada lagi mengambil dari buangan sampah orang. Napa nanti makan Sidin? Kada makan lagi. Setahunan beliau menunggu pulang. Tahun yang kedua hanya meminum air. Banyu aja lagi nang dikinum Sidin. Menunggu Nabi Haidir datang. Sampai pada masanya kada lagi jua pulang meminum banyu. Tahun yang ketiga kada jua Nabi Haidir datang, maka beliau pun kada minum, beliau kada makan, beliau tidak tidur. Barulah datang Nabi Khidir alaihissalam, barulah membolehkan masuk kota Baghdad. Setelah berdiam di Baghdad, masuk ke kota Baghdad. Jadi kita nih hendak sembahyang. Nah kayak ini, waktu zawal kayak ini, hendak sembahyang zuhur, belum lagi masuk zuhur, belum. Hendak sembahyang zuhur, lalu didatangi oleh Rasulullah. Nah ini istimewanya orang wali lah. Datang Nabi nang datang. Kalau pang dalam mimpi kada, ya konsultan kayak ini datang. Rasulullah datang sampai. Ujar Rasulullah, wahai Abdul Qadir, kena sebarkanlah ilmu, ajarkanlah ilmu. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Rasulullah, ulun ini orang ajam, ulun ini orang ajam. Sedangkan orang penduduk Baghdad ini adalah asli fasih Arabnya, berbahasa Arab fasih mereka. Ulun kada kawa bahasa Arab fasih, ulun kada ahlinya, ulun orang ajam. Jajar kita tuh seorang orang kalua disuruh orang ceramah bahasa Inggris, lalu ngangai nak kawa bepander. Lalu ujar si Abdul Qadir Jailani, wahai Rasulullah, ulun orang ajam bukan orang Arab fasih. Sedangkan penduduk Baghdad ini mereka semua banyak yang berbahasa Arab fasih. Ulun kada kawa nyampaikan ilmu karena bahasa ulun kada kawa. Ujar baginda Rasulullah, wahai Abdul Qadir, kemari. Beparaklah Syekh Abdul Qadir Jailani, bukalah mulut engkau. Dibuka oleh Syekh Abdul Qadir Jailani, diludahi oleh Rasulullah. Cus Rasulullah mau ludahi. Setiap kali Rasulullah meludah, setiap kali itu ditelan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Sebanyak berapa kali Rasulullah meludahi beliau? 7 kali. Setiap ke-7 kalinya ditelan beliau. Zuhur harinya sembahyang. Tapi betul tong sembahyang ranai aja pulang di mihrab. Kada juga bertausiah, kada juga nyampaikan ilmu. Datanglah ruhaniyah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Banyak-banyak orang wali lah. Kena datang Nabi, kena datang Sayyidina Ali. Datang Sayyidina Ali, ujar Sayyidina Ali, ya hai Abdul Qadir, sudah kalau disuruhkan oleh Rasulullah pian menyampaikan ilmu, kenapa kada dipadahkan aja lagi? Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, wahai Sayyidina Ali, ulun kada kawa, ulun masih kada kawa lagi bersuara. Nina orang penduduk Baghdad ini bahasa Arabnya luar biasa. Ulun kada kawa. Ujar Sayyidina Ali, sini wahai Abdul Qadir, aku pulang meludahi kamu. Diludahi pulang oleh Syekh Abdul Qadir Jailani, diludahi oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Berapa kali Sayyidina meludahi? 6 kali. Lalu ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, wahai Sayyidina Ali, kenapa biar meludahi ulun 6 kali aja? Rasulullah 7 kali meludahi ulun. Jaka sama lawan Rasulullah 7 kali ulun diludahi. Ujar Sayyidina Ali, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, disinilah maqamku, di bawah Rasulullah. Beliau adalah Abdul Makhluk dan aku adalah hanya sekedar sepupu minantum. Lalu pada ketika itulah selesai diludahi oleh Sayyidina Ali, barulah beliau berkata-kata, sampai di dalam kitab yang dikarang oleh beliau semua kalimat kata-kata itu penuh dengan hikmah. Kada gampangan raja daripada segala raja wali. Ini yang dituruti oleh guru. Ma'isab liur Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nampun pakaian ada. Pakaian Sidin kalau Tuan Guru Haji Abdurrahman ada gampangan. Masya Allah pada Tuan sudah. Tapi nah kayak ini ya, kalau rasa hidup aja nang tuha-tuha. Namun kita membaca sejarah-sejarah Sidin dan dapat berkat kita bertahan, dapat berkat orang-orang soleh, dapat berkat orang-orang wali. Nah itu nanti dituruti. Nama nisab liur Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah ini napa memelihara, sama halnya seperti Bunda Masliyah waktu Sidin mengandung abah.
itu melihat cahaya yang kayak bulan purnama duduk di asuhan. Ini isyarat bahwa nang di dalam parut anak nang dikandung ini bukan anak nang sembarangan. Setiap orang nang bagus akan diberi isyarat nang bagus. Sama halnya seperti Sayyidatuna Khadijah al-Kubra. Beliau melihat cahaya matahari ujar sidin matahari dari langit turun sampai ke asuhan Sayyidah Khadijah. Belum lagi kenal lawan Nabi, belum menawarkan perserikatan dagang itu belum. Cuma ada di dalam asuhannya sudah matahari. Lalu ujar Sayyidatuna Khadijah al-Kubra, aku terkejut melihat. Lalu terbangun dari tidur, sidin mimpi. Lalu beliau berangkat ke rumah Waraqah bin Naufal, sepupu beliau sendiri. Ujar Sayyidah Khadijah, wahai Waraqah bin Naufal, ulun pun mimpi matahari duduk masuk datang ke dalam rumah ulun dan duduk di pangkuan ulun. Isyarat apakah wahai Waraqah bin Naufal? Ujar Waraqah bin Naufal, wahai Sayyidah Khadijah, engkau akan menjadi permaisuri, orang yang paling afdal di atas dunia ini. Engkau akan menjadi seorang istri, orang yang paling dikasihi oleh Allah Azza wa Jalla. Kada madahkan Waraqah bin Naufal Muhammad bin Abdullah orangnya kada madahkan sini. Boleh kai. Sama halnya seperti yang terjadi pada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini membawa barang dagangan. Sayyidina orang bisnismen sebelum Islam, sampai berislam pun Sayyidina masih berbisnis. Lalu pada ketika Abu Bakar Siddiq membawa dagangan ke negeri Syam, dagangan sudah berurak, anak buah sudah mengurusi. Tagting keuyuhan di perjalanan. Waktu guring melihat ada cahaya bulan purnama. Datang langsung duduk di asuhan Abu Bakar Siddiq. Saking berkilaunya cahaya ini, ujar Abu Bakar Siddiq, maka mataku ini silau karena cahaya ini. Lalu karena silau tarak badar, tak bangun aku dari guring. Bingung apa isyarat mimpi ini. Lalu beliau datang kepada seorang pendeta di kota Syam, karena di kota Syam itu banyak pendeta Nasrani dan Yahudi. Tapi yang didatangi sidin ini adalah pendeta yang bujur-bujur menganut pengajaran dari Nabi Isa alaihissalam. Ujar pendeta, wahai Abu Bakar Siddiq, ketahuilah, telah datang seorang Nabi dan Rasul, dan engkau adalah pria pertama yang membenarkan kenabiannya. Telah diutus seorang Nabi dan Rasul, dan engkau adalah menjadi pengganti pertama setelah wafat kenabiannya. Nang diada di utak Abu Bakar Siddiq Muhammad bin Abdullah di kota Makkah. Tinggalkan sidin barang dagangan sidin, bulik sidin ke Makkah. Sampai ke Makkah langsung ke Masjidil Haram. Sidin tahu bahwa Rasulullah pasti di dalam masjid. Datang ke masjid dilihat sidin baginda Nabi. Ujar Rasulullah, wahai Abu Bakar Siddiq, kenapa mulai datang? Ini bakawan dasar bakawan berdahulu sudah. Kenapa mulai datang pinap cangang lawan aku, ya Rasulullah? Ujar Abu Bakar Siddiq, wahai Muhammad, adakah berita terbaru seperti peninggal aku untuk waktu perjalanan ke negeri Syam? Ujar baginda Nabi, wahai Abu Bakar, ketahuilah, aku sudah mendapat wahyu dari Allah. Aku sudah mendapatkan isyarat dari malaikat Jibril. Aku sudah diutus menjadi seorang nabi dan rasul. Wahai Abu Bakar, apakah engkau yakin dan percaya dengan apa yang aku katakan? Apa kata Abu Bakar Siddiq? Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Maka jadilah dalam sejarah Abu Bakar Siddiq pria pertama yang beriman dari pihak pria dewasa kepada Rasulullah. Mudah-mudahan Allah menjadikan zuriat-zuriat kita, anak menantu kita, anak cucu kita menjadi anak-anak nang soleh-soleh, nang taat kepada Allah dan Rasul, dan taat kepada kedua orang tuanya. Mudah-mudahan apa yang pian kerjakan pada hari ini, mahal abah guru, mudah-mudahan dapat ridha Allah. Apa yang pian kasih, apa yang pian sumbangkan, tenaga, pikiran, keuangan, mudah-mudahan Allah yang membalas, Allah yang memberi ganjaran lawan pian seberatan dengan ganjaran yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Ala tilka niyatul hadratin Nabi. Al-Fatihah. Marilah kita bertahlil dan bertahmid
dan berdoa untuk almarhumah. Marilah kita niatkan bersama-sama, pahalanya kita hadiahkan kepada yang mendahului kita dan keluarga kita yang mendahului kita, wabil khusus keluarga Ahlul Bait, dan wabil khusus lagi haulnya yang ke-17 guru kita bersama, yaitu Asy-Syaikh Zain Abdul Ghul Sekumpul atau Abah Guru Sekumpul.